Tervitus sõbrad, noh nagu arvata oli siis ega taevasse, see kevad ei jäänud ka sellel aastal. Juba on mõnus metsas jalutamas käia, männiokkad endale kopsu tõmmata ja mida iganes, mis aga kõige tähtsam, kohe-kohe on kätte jõudmas emadepäev. Ja mul on sulle täpselt kolm imelist soovitust, mida sel puhul oma emale kinkida. No kõige vingem asi, mille sa loomulikult oma emale emadepäevaks kinkida saad, on nutitelefon. Ma saan aru, et noorematel emadel on tõenäoliselt nutitelefonid juba olemas, aga kui sinu ema on sama vana kui minu ema on nimelt 91, või sa tahad meeles pidada emadepäeval ka oma vanaema, siis nutitelefon annab talle suurepärase võimaluse näha maailma niimoodi, nagu näevad maailma tema lapselapsed. Ja see läbi hoida oma lapselastega paremat ja sõbralikumat ja arusaadavamat kontakti. Ja kui sa oma emale või vanaemale juba emadepäevaks nutitelefoni ostsid, siis osta talle ka nutikell. Nutikell on väga-väga hea asi, sellepärast, et tihti lugu ju emad ja vanaemad eriti lähevad õue, nad unustavad oma telefoni koju, aga võt, nutikellaga saab ta sinu kõne vastu võtta. Ja teine väga hea asi, väga paljude muude hea asjade juures on see, et nutikell hakkab vanaemal või emal käe peal võdisema, kui sa talle helistad. Ja isegi kui ta ei kuule eriti hästi, vanemate inimeste puhul see ju probleemiks tihti lugu on, saab ta ikkagi aru, et sa helistad talle. Ja kui sa nüüd mõtled, Mihkel, kas sa oled peast hulluks läinud nutitelefoni ja nutikell on nii kallid asjad, kes neid siis teisele inimesele kingib, küsin mina vastu, no kellele sa siis veel kalleid asju kingid, kui mitte oma kallile emale. Ja minu kolmas kingisoovitus on tegelikult kõige olulisem. Kingi oma emale või vanaemale emadepäevaks lilled. No siit metsaalt õnnestus mul umbes mingi selline kimbukene kokku noppida, aga lillepoest saad kindlasti ilusama kaunist ja imelist emadepäeva.